Леонид Канзычаков Асхыстағы искусство школазында 30 азыра чыл тоғын салды. Пу тустың аразына наа школа пӱдірердеңер сурығ нинҷе-нинҷе хати кӧдірілген. 1990 чылда чиит хоосчы наа ла тоғысха кіргенде, аймахтың устағ-пастаанда уғаа чапсых проект ибіре чоох парчатхан. Ол проектті харахтаң позымның хараанаң кӧргем. Мында хоос салығ полған, тадар оңдайынаң ӱс, ниме, ӱс юрталығ полған хыры, андағ, но мин хайдар ӱгретчем, мында школа пӱдірчең. Анаң ахчалары читпин халып, аны тастал парған, и сымына полып парған. Аны ам тоғына-тоғына килгенде, пу чыл 2024 чылда, хайди дирге, сахтаан, ниме, сағаан школа пӱт парды, хайдар ӱгреністіг. Пӱӱл наа ӱгредіг чылын искусство школазының ӱгренҷілері наа пӱдірілген школада пастадылар. Аллығ паза чарых класстар аймах кӧг тиріглерінең ойнирға, сарнирға, теелбек саларға уғаа килістіре иділгеннер. Уламох хоос хоостирға. Мында чарых хайдаң паза хайди саапчатханын, кӧлек хайдар тӱсчеткенін санға аларға кирек. Хоос клазында прай 50 азыра ӱгренче. Урокта иң кӧп 12 кізі поладыр. Орын читче прайзына, хайдар ағылах, прай ниме, олғаннар хайдар сіренчелер, ниме, чапсых пілдірче. Хайди спортзалда иреенгебіс. Мында хайдар, ниме, кізі харығ полбинча. Че хоос чайирға класста ла одырып ӱгрен полбассың. Тасхар чир-чайааннаң чіли наа аймах ӧңнернең чарый тӱсче. Олғаннарға пленэрлер иртірілче. Пӱӱл чайғыда олар Казанов аалда полғаннар. Кічіг хоосчыларның тоғыстарында ағастар, тағ суғлар паза пулуттығ тигір. Ӧңнер харах кӧзіне алысча. Чажынға ла саларға маңнаң. Иң артых тоғыстар кӧзідіг залында турғызылар. Подвалда даа полза, ниме, чарытхы хайдар чахсы чарытча, прай килістіре. Анаң сағынчам, чахсы хоостаан палалар, прайзынаң, ниме, кӧп арах тоғынмасчалар. Олар даа, ниме, ол тоғынған паланы даже ікілер, ӱзердең дее ползын, оларның тоғыстарын прай школаға чарыдарға сағынчам. Олғаннарның искусство школазы «Аалларның тиксі тилізі» хазнаның программазы хоостыра пӱдіріл парды. Алексей Боргояков, Руслан Шалгинов, хабарларға.